Sum ngahna i cih zong a baih hi kei mawk ei. Gamdang tungte phadeuh bangin ah kithei phadeuh, kitel phadeuh dingin ka lamen hi. Bang hang hiam cih leh Kawlgam ahih leh i hanciam zawh zahzah, i thatang tawh i hanciam zawh zahzah tawh sum kizong thei a, laitan neite bangin ah a laitan uh tawh, a pilna zahzah uh tawh, a hanciam zawh zahzah tawh sum kizong thei hi. Gamdang ahi ahih leh thuak zawhna kisam hi. Malaysia ahih leh bang a tungtungte numei hi ta leh pasal hi ta leh, numei pasal cim lo in ah an sai a sem peuhpeuh a tamzaw kuangsawp pan kipanin ka um hi. Thuak zawh hatna kisam i cih in bang hiam cih leh gamdang a pen miluite kithuak lah mahmah hi. Amau i hun lai-in ah hih bangah ong kicih ciang haksa mahmah ahih ciangin ah, kei hun ciangin ah kuamah ci kei ni ngei, hih bangin ah kuamah hih kei ni ngei cih Khristian lungsim a nei om lo in ah, hih danin kei zong ong kihih, ken zong mi hih ding cih lungsim a nei, Satan thu nei lo, Pasian nei lo, lungsim nei lote bangin ah a om miluite kithuak lah thei mahmah hi. Tuate hangin ah bahuah kipiat lawh thei, mi tampi tak bahuah piat lawh om dingin ka um hi. No hangin ah mi khat nasep a khawl lawh khak ding dah mahmah un maw, Zomi u le naute. In ah gamdang pen haksa deuh hi ka cihna in bang hiam cih leh sinpi kei kha leng, i u i nau, i veng i paam kiangah sawk ni cih om lo in ah nasep khawng sinpi kei leng a kithuak ngeungau a, lungkham lunggim in ah a sih lawh thei, a kisih lawh thei ding phial ahi hi. A sih lawh zong i theih loh hang na tam mahmah kha ding hi cih ka lamen hi. Sum ahih leh a ngahna a baih om kei maw, kei mite. Sum ngahna ahih nak leh numei sep pasal sep ci om lo in ah hih bang peuh sem nuam keng ci lo in ah gamdang hi mah ahih manin ah a om bangbang sep sawm ni. Tuni ahih leh hih teng mah gen nuam a video kizaih nuam ka hih manin ah kuangsawppa a tawmvei sung ka laih a kuangsawppa ka kizaihsak pak ahi hi. Lungdam ei, a en khempeuhte tungah. မိုက်တယ်ဝေး၊ ပကစစ်တယ်လား။ လှတယ်ဝေး။ ချောတယ်၊ ချောတယ်။ ဒီမှာ မိုက်တယ်ဝေး။ စတိုင်နဲ့ မလိုက်နဲ့ကွာ၊ နို့စင်နဲ့ သကြားနဲ့။ လှတယ်ဝေး၊ လှတယ်ဝေး။ အေးလေ။ အလုပ်လုပ်မှ ပိုက်ဆံရမှာပေါ့။ အလုပ်မလုပ်ရင် ပိုက်ဆံရမှာလား။ အလုပ်ကောင်းတယ်ဝေး၊ အလုပ်ကောင်းတယ်ဝေး။ လစာရပြီလား။ ဟမ်။ Okay.